Fais pas tomber le téléphone. Ah, t'inquiète. Ah, un gros poisson. Un brochet. Hein. Oh là là. J'ai mis le petit que tu m'as donné. Ah bah bravo Rachid. Ah, il est balèze. Hein. Ah, il est bien balèze. Oh là là. Ah, il a du muscle. Ah, il se débat. Qu'est-ce qu'il se débat? Ah, il se débat. Hein. Et il a du muscle. Oh là là. Et il a du muscle. Hein. Il se débat. Oh là là, ça c'est une belle perche. Oh là là. Non, non, ça s'appelle un brochet. Ah, c'est un brochet. C'est un brochet. Ça y a les affaires là. Ah, bravo Rachid. Ah, bravo Rachid. J'irai ta vie. Bravo Rachid. Merci. Ah, voilà. Le trésor de Rachid. Bravo, bravo. Ah, bravo. Bravo Rachid. Merci messieurs. Magnifique. On va essayer de le décrocher. Oh il là est déjà décroché. Là tu vas me... Oh là là. Oh là là. Oh bah il est bien costaud. Prends Hein. en vidéo. Oh là là. Bravo. Oh là là. Voilà. C'est Voilà. un brochet. Le trophée à Rachid. Elle est immense. Un beau hein. brochet. Oh là là. Et ben voilà, avec de la patience, Et voilà. on arrive à Voilà. faire un très beau poisson. Du poisson, du très bon poisson. Celui-là, je te le dédicace, Youssef. Voilà. Bientôt, tu vas venir avec moi à la pêche. Ah. Et voilà. On va aller le montrer là-bas aux autres. Allez. Film. Ouais. C'est un beau poisson. Hein. Ah, c'est un super En beau même temps, poisson. on surveille les affaires là. Y a T'inquiète personne. pas, il n'y a personne, il n'y a personne. Ah, c'est un beau poisson. Hein. Oh là là. Bah donne-leur. Hein. Ouais, il va en donner. Donne-leur. Il est beau, hein. Ah ouais. Très belle, hein? T'as vu. Voilà. Et ça, c'est quoi? C'est un brochet? Un brochet. Hein. Ouais, je l'ai eu avec un petit leurre. J'ai lancé en 3 minutes. J'ai senti, il a mordu. Mais j'ai raclé le fond. Vous mangez ça, vous? Oui. Cadeau pour toi. Pour madame. Filme pas la... Coupe la Non, non, caméra. non, non, je la filme pas. Vous n'êtes pas dans la vidéo, vous inquiétez pas. C'est pour Surtout vous. pas. C'est pour vous. C'est que toi. Hein. Eh ben, Voilà. c'est qui le champion? Eh ben, c'est Rachid. Bravo Rachid. Ah ouais, c'est... Bravo. Combien de centimètres celui-là à peu près? Je vous filme pas, hein, madame. Je vous filme pas. Ah ben là, il y a... Combien À de vue d'œil. centimètres, là? Bah, il y a bien 40 cm. Hein. Il n'y a pas un mètre là. Oula, ouais. Bon, je coupe. Bon. Allez.